Hvernig líst þér á þennan drátt? Ég líst bara ágætlega á hann. Þetta er hérna Stjarnan er með mínu mati besta lið deildarinnar. Hefur bara sýnt það og eru samfarandi í efsta sæti og hérna hafa svo sem ekki tapa mörgum stigum vetur. Þannig að hérna það eru náttúrulega frábært lið, frábær mannskapur og hérna svona fyrir fram myndi maður halda að þær væru sigur strongleiri. Við erum búin að spila tvisa við þær vetur og tapa og nokkuð samfarandi þannig að hérna en við erum bara spennt að fá að fara í höllina. Þetta er náttúrulega frábæri leikir og frábær ungjör og gaman að taka þátt í því. Þannig að ég er bara tildurlega spenntur. Tildurlega spenntur? Já. Hvað er hérna, það eru líka margir sem að hérna, bjögust kannski ekki við að þið eruð stigur stranglir í villur í ykkar leikjum. Nei, þið eruð kannski með sterkari lið heldur en margir já, held. Já, við erum með hörku lið og hérna höfum sýnt í vetur að við erum alveg skilið að vera þarna þessum stað sem við erum í dag í þessari topparáttu. Baráttu kannski með þetta annað til 4. og 5. sæti myndi ég halda að væri hérna bara nokkuð góður árangur hjá liði sem hefur svona undanfarin ár verið frekar í neðri hluta deildarinnar. Hérna við erum ansi sátt við það að vera þarna uppi en það er fullt af erfiðum leikjum framundan sem að við þurfum að klára til þess að geta haldið okkur áfram í þessari baráttu. Það er vilji hjá okkur öllum að halda því. Svona þegar liðið er í þessari stöðu í deildinni og komið í bikarinn, það er margt að hugsa fyrir þig. Hvað leggur áherslu á? Það er bara að halda áfram, það er bara næsta æfing og það er leikur á morgun næst í deildinni móti Afturöldingu. Við þurfum bara að hugsa það, það er bara næsta verkefni. Það er númer 1, 2 og 3 að vera ekki að fara að hugsa eitthvað of langt fram í tímann eða fram í einhverju bikarleiki eða úrslitakeppni eða eitthvað svoleiðis. Reyna að taka bara einn leik einu og hugsa næstu æfingu og reyna að gera betur en við gerðum á síðustu, held ég. Mikið af ungu og svona óreyndari þessi stelpum í Gróttuliðinu. Var ekki spenningur hjá þeim þegar þið tryggðu ykkur að komast í höllin allavega? Jú, það var mikil spenningur og mikil ána í hjá bæði hópnum og líka bara í félaginn í heild að hérna, vera með liði í þessum bikar. Já, þessum Final Four, þessari Final Four helgi, þannig að það var mjög ánægilegt fyrir okkur og hérna stelpurnar náttúrulega ekki síst glaðar með þetta. Hvað hérna, svona með eins og það búið að ganga í vetur, hverju þakkar þetta? Ég þær hafa bara lagt mikið á sig stefnlenda frá því að við byrjum í hérna æfa í sumar. Mjög góðar æfingar og mikið svona leggja mikið á sig fyrir hverju æfingu. Sama hvað hún heitir, hvort það sé hlaupið að styrkur eða handbolti eða hvað við erum að fara að gera. Þannig að hérna það er bara held ég liðseildin og hérna bragurinn á liðinni þannig að hérna það er það sem að held ég hafi svona hjálpað okkur gríðarlega mikið í vetur og skilar okkur á þann stað sem við erum í dag. En hérna við þurfum að halda áfram og halda áfram að vinna og ekki gleyma okkur í einhverju gleði með einhverja hluti sem að kannski er ekki beint í hendi eins og þetta verkefni á móti Stjörnunni. Það er bara reyna að koma sér inn í þann leik og reyna að hérna ná að stríða stjörnuleiðinu og hugsanlega að stela okkur áfram í úrslitin. Ungar, eins og við komum niður einn á aðan, ungar stelpur í Gróttu og mikil, það er búið að vera mikil uppbyggingarstarfsemi. Já. Er þetta að skila sér núna? Já, það er mikið og gott yngrilokastarf í Gróttu og búið að vera lengi. Og allan þann tíma sem ég hef verið, þá hefur verið svona mikið lagt upp úr því að hérna, vera ekki að kaupa mikið, heldur reyna að byggja okkar heima böndu stelpum. Og það er að skila sig núna og vonandi heldur áfram að næsta árum bæði kalla á hvenna með. Þið virðist eiga að nóga svona frambærilegu stelpu. Þið eru náttúrulega búin að ykkar lið er búið að lenda í eins og öll önnur lið, meiðsli og einhverjir óléttar og þetta er að ganga í innan sama pakk á öll önnur lið en þið virðist alltaf eiga ungar og ferskar stelpur inni. Já, þetta er hérna tiltölulega svona breiður hópur og þeir sem hafa tekið í keflinu í meiðslum og hjá þeim sem eru að eiga vona barni að þær hafa staðið sig mjög vel og hérna og við kannski dveljum ekkert alltof mikið í því að vera velta fyrir okkur hverjar eru óléttar og hverjar eru í meiðslum. Það er bara hérna eins og ég sagði áðan, það er þessi liðseild og það er allir þekkja sitt hlutverk í liðinu og þegar kallið kemur og þá eru þær bara tilbúnar að taka stað við verkefni. Það hefur tekist og hérna og er bara til fyrirmyndar hérna. Tvær landsliðsstelpur sem er í þínu liði, við höfum vonað á fleirum úr Gróttu. Já, þegar hérna, yfir líkur þá held ég að við getum alveg að tilkalla í fleiri stelpur í landsliðið og ég bara krefst þess á Ágústi Jóhannssyni að fara að bæta inn fleiri stelpum úr Gróttu í landsliðið. Takk fyrir þetta.